Tsoom phooj ywg sawv daws saib peb cov nyuag kawm ntawv lus mas tus ntxhais no los ib lub, tus no ib lub nyo nyom tim no tsis saib leej twg li, haib tas mas. Ob tug pem no mas khwb nkaus taub hau. Maiv txoj thaam mas muaj nkaus taub hau khwb thiab. Haib tas mas na. Mej cov me nyuam mas haib tas tas ob xyoo no. Tus tim no los khwb nkaus tim no. Haib tas mas li. Kawm ntawv tas lus txuv txev mas nyam puag nyam tam me ab no mis tag li xwb, tsis pub leej twg pum. Haib. Nplij nplawv nplij nplawv xyov nim ua nim dab tsi. Xauj tus tim no ua tsi na. Ua dab tsi muaj cov phooj ywg.